Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене малашне Сергей Дмитриев пурнӑҫлӗ. Ҫулталӑк спортсменӗ ята Наталья Хлесткина тивӗҫрӗ. Спорт министерстви республикӑра пурӑнакансен сасӑлавне пӗтӗмлетрӗ. Пулас салтаксене ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ ячӗпе чӑн-чӑн генералсем саламларӗҫ. Ҫак эрнери республикӑри паллӑ пулӑм Дмитрий Медведев премьер килсе кайни пулчӗ. Ун пирки мӗнпур информаци хатӗрӗ пӗлтерчӗ, интернетра та халӑх сӳтсе явать. Экспертсем хӑйсен шухӑшне пӗлтереҫҫӗ. Михаил Васильевичпа Дмитрий Анатольевич куҫа-куҫӑн тӗл пулсан мӗн пирки калаҫнӑ? Республикӑшӑн ҫак тӗлпулу усӑллӑ пулчӗ-и? Кун пирки паян Михаил Игнатьев хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ. Манӑн Дмитрий Анатольевич Медведевпа ӗҫлӗ тӗлпулу пулчӗ. Эпӗ хамӑн шухӑшсене, хамӑн кӑмӑл-туйӑма ӑна каларӑм. Мӗнле паянхи куна лару-тӑру, эп каланӑсӑр пуҫне вӑл пӗлет Росстат кӑтартӑвӗсемпе. Манӑн письмосене вӑл хӑй аллипе хушу пачӗ министрсене, Раҫҫей Федераци, Раҫҫей Федерацийӗн правительствин министрсене ҫав хушупа килӗшӳллӗн паянхи куна эпир ӗҫлӗ ҫӳревсенче Мускава кайса вӗсемпе тӗл пулса укҫа-тенкӗ тата бюджетпа пӑхнинчен ытларах илсе килесшӗн. Эпӗ шанса тӑратӑп, ҫав ҫырусам пирӗн чӑваш халӑх валли йӗркеллӗ кӑтартупа вӗҫленессе. Чӑваш Республикине паян Турци делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Ӑна Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин йышӑнчӗ. Экономикӑпа культура тӗлӗшӗнчен пӗрле ӗҫлемелли майсем пирки калаҫрӗҫ унта. Турккӑ Республики Чӑваш Енӗн экономикӑпа суту-илӳ партнерӗ. Юлашки ҫулсенче ку ӗҫ тата вӑйлӑрах аталанчӗ. Паянхи делегаци шутӗнче Турцин чи пӗлтерӗшлӗ предпринимателӗсем пурри савӑнтарать, терӗ Иван Моторин. Турци Республикин Хусанти консулӗ Турхан Дильмач унӑн сӑмахӗсемпе килӗшрӗ. Суту-илӳ ҫыхӑнӑвӗсене тата сарма палӑртнине пӗлтерчӗ. Пӗлтӗр икӗ республика хушшинче суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 5 миллион долларлӑх пулнӑ. Экспорт виҫӗ хут, импорт 15% ытларах ӳснӗ. Чӑваш бизнесменӗсем Турци технологине туянма, хамӑр енчен вара туса илнӗ продукцие ют ҫӗршыва ӑсатма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Калаҫу ҫитес эрнере Турци посольствинче тӑсӑлӗ. Унта пирӗн республикӑн экономика презентацийӗ иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республикин патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене малашне Сергей Дмитриев пурнӑҫлӗ. Кун пирки калакан указа республика Пуҫлӑхӗ паян алӑ пусрӗ. Сергей Дмитриев 2010-мӗш ҫултанпа Чӑваш Республикин халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службине ертсе пынӑ. Михаил Игнатьев тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн тав турӗ ӑна. Ҫынсен тата патшалӑх тивӗҫӗсене тӑрӑшса хӳтӗленине палӑртрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Ӗҫ министерстви республика тунӑ ҫитӗнӳсене пысӑк хак парать. Ҫынсене йывӑр лару-тӑрура пулӑшас енӗпе Чӑваш Ен чи лайӑх регионсен шутне кӗнӗ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ должноҫра ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи ыйтусем яланах пӗрремӗш вырӑнта. Унсӑр пуҫне халӗ управляющи компанисене лицензи парас ӗҫ пуҫланнӑ. Хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламан управляющи компанисемпе те ӗҫлемелли пайтах-ха, терӗ вӑл. Чӑваш Ен шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденийӗсем тӑвас енӗпе ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Ача сачӗсем уйрӑмах Шупашкарта ҫитместчӗҫ. Пӗлтӗр тӗп хулара 5 ҫӗнӗ ача сачӗ хута янӑ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах пепкесене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ытти тытӑмри ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене Шупашкар администрацийӗ иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗ. Тӗп хула аталанӑвӗнче инвесторсен тӳпи пысӑк. Республикӑри предприятисемпе организацисем тӗрлӗ проектсем пуҫарса Шупашкара 19 миллиард тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Хулари пысӑк организацисенче ӗҫ укҫи 26 пине яхӑн, пӗчӗк тата вӑтам предприятисенче 14 пинпе танлашать. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫӗнӗ производствӑсем хута кайнӑран 2 000 ҫурӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Юлашки ҫулсенче тӗп хуламӑрта ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленни те палӑртмалла. 2014 ҫулта Шупашкар Раҫҫей ҫемйисене хӑтлӑ ҫурт-йӗр федераци программине кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн хваттерӗн пӗр тӑваткал метрӗ 30 пинрен ытла пулмӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх енчен каласан тепӗр ҫулсем турӑмӑр. Ҫак перекрестоксене айккине пӑрӑнмалли кармансем те ҫавсене турӑмӑр. Питӗ нумай картишӗнче, картишӗнче пӳртсем патне пыракан ҫулсене, тротуарсене тирпейлерӗмӗр. Тата питӗ хулана курӑнаканни, куҫа курӑнакан япали, япала вӑл проспект Ленинӑра. Балконсене и тата пӳрте вот ҫав аслӑ ҫул ҫине тухакан пӳртен фасачӗсене тӳрлетсе тухрӑмӑр. Ҫавсем вӗсем пӗр енчен те пысӑк та мар ӗҫсем, может быть, но тепӗр енчен каласан те вӗсем халӑхшӑн, хулашӑн питӗ нумай пысӑк хаклӑхлӑ япаласем ҫавсем. Мӗн пур лайӑххи ачасене. 2014 ҫулта «Единая Россия» парти пуҫарӑвӗпе «Ача сачӗсем ачасене» проектпа килӗшӳллӗн хулара 5 кермен ҫӗкленнӗ. Юлашки 3 ҫулта Шупашкарта 12 ача пахчи уҫӑлнӑ. Чӑваш Ен шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗсем тӑвас енӗпе ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Бюджет укҫи виҫепе шута юратать. Кризис пырса тивнӗрен финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру савӑнтармасть. Укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курса тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ тупӑша ӳстерме пулать. Бюджетпа ӗҫлесси пирки палӑртса хӑвармалла лайӑх енӗсем пурри пирки. Бюджета пӗлтӗр хӑпартрӗҫ, вӑл 20% ытларах хӑйсен дохочӗсем, паллах, хӑйсем туса илнӗ тухӑҫӗ вӑл 4% хӑпарчӗ. Кунта республикӑран та пулӑшу самаях хӑпарчӗ пӗлтӗр. 150% ытларах республика бюджетӗнче хула бюджетне пулӑшу патӑмӑр. Ҫӗр участокӗсене, ҫӗр лаптӑкӗсене тӗрӗс усӑ курасси пирки паян пирӗн лайӑх примерсем пур. Вӑл примерсене эпир ытти хуласене илсе кӑтартатпӑр. Ну, малалла ӗҫлемелли те нумай-ха. Малалла ҫак 15-мӗш ҫулта, паллах, ҫулӗ ҫӑмӑл мар пирӗн. Юлашки 4 ҫулта тӗп хулана аталантарма пысӑк ӗҫсем чылай туса ирттернӗ. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Чи малтанах ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас енӗпе ӗҫлемелле. Ипотека процентне чакармалла. Ҫурт-йӗр хакӗсем пысӑк пулмалла мар. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксем халӑха пӑшӑрхантараҫҫӗ. Малашне ҫак ыйтусемпе уйрӑмах тимлӗ ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ хула ертӳҫисем. Республикӑра спорт юхӑмӗ вӑйлӑ аталаннине те палӑртмалла. Чӑваш Ен спортсменӗсем тӗнче шайӗнче рекордсем лартса пысӑк ҫитӗнӳсем туса савӑнтарчӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑваш ҫӗрӗ пысӑк чыса тивӗҫнӗ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ иртӗ. 2016-2018 ҫулсенче хӑвӑрт утассипе тӗнче чемпионачӗ пулӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май Михаил Игнатьев паянхи кун ҫӗршывра экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултаракан ыйтусене татса пама, тухӑҫлӑ йышӑнусем туса хӑварма хатӗр пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Раҫҫей министрӗ Дмитрий Ливанов Чӑваш Енри вӗрентӳ тытӑмне пысӑк хак пачӗ. Республика бюджечӗн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне шӑпах ҫак сферӑна уйӑрнине палӑртрӗ. Кун пирки вӑл Раҫҫей экономикине ҫӗнӗлле тата инновацилле аталантарассипе ӗҫлекен канаш ларӑвне Ҫӗнӗ Шупашкара килсен пӗлтерчӗ. Анчах ҫакӑ лӑпланса аталанӑва чарса лартмаллине пӗлтермест. Муниципалитетсенчи вӗрентӳ управленийӗсен пуҫлӑхӗсем Иван Моторин премьер-министрпа кӑҫала палӑртнӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ларура уйрӑмах сусӑр ачасене пӗлӳ илме майсем туса парасси пирки калаҫрӗҫ. Кунта мӗнпур ҫул-йӗре палӑртмалла. Килти вӗренӗве йӗркелемелле е шкула кайса ҫӳреме пулӑшмалла. Хӑтлӑ тавралӑх программӑпа малалла та ӗҫлӗҫ. Ачасене килте вӗренме компьютерпа, ытти оборудованипе тивӗҫтерӗҫ. Шкулчченхи тата кӗҫӗн классенчи вӗрентекенсен ҫӗнӗ меслетсемпе ӗҫлеме тӑрӑшмалла. Учительсен шутне ытларах ҫамрӑк специалистсене явӑҫтармалла. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вӗренсе тухакансен ҫурри училищӗсемпе техникумсене кайнӑ пулсан аван пулӗччӗ. Предприятисенче паян сварщиксемпе электриксем тата ытти рабочисем ҫитмеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене шкулсемпе ача сачӗсенче тӳлевсӗр апатлантарупа тивӗҫтерме тӑрӑшмалла. Иван Моторин апат пахалӑхне ӳстересси пирки те манмалла маррине аса илтерчӗ. Канаш районӗнчи Аслӑ ялта пурӑнакан Григорьевсем хӑйсен вӑйӗпе ферма ҫӗклеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланни кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Тӗслӗх кӑтартма тивӗҫ мӑшӑрпа Елизавета Зайцева паллашрӗ. Григорьевсен ҫемйи чӑмӑртаннӑранпа 13 ҫул ҫитет. Эдуардпа Алина тӑватӑ ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Ача пӑхасси чӑх-чӗп ӳстересси мар тет ҫамрӑк мӑшӑр. Ял ҫыннин шалӑвӗ пысӑках мар. Выльӑх усраса кӑшт та пулин ҫемье тупӑшне ӳстерме май килет теҫҫӗ Григорьевсем. Ҫемье пуҫӗ йӗрке хуралӗнче вӑй хурать. Выльӑхсене вара вӑл мӗн пӗчӗкрен юрататӑп тет. Ӗнесене выльӑха пӗчӗкрен пушкасене юратнӑ та. Усалса пӑхам-ха тем. Тытасси пулать-и, пулмасть-и тесе. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек усрама пысӑклатса пытӑмӑр иле-иле. Халӗхе миҫе ӗнесерен? Халӗхе тӑххӑр. Нумаях та мар-ха ӗнтӗ вӑл. Кунне мӗн чухлӗ тупӑш илетӗр сӗт суса? Ну, халь ҫак. Вот в среднем ларать, ну, 12-13 литр. Григорьевсем ҫакӑнпа кӑна лӑпланса лармаҫҫӗ-ха. Малашне выльӑх ӗрчетес енӗпе ӗҫлесшӗн. Хальлӗхе витере тӑватӑ сӑвӑнакан ӗне, пиллӗкӗшӗн вара пӑруламалла. Выльӑх апатне те Григорьевсем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна валли вӗсен 4 гектар ҫӗр лаптӑкӗ пур. Хуҫалӑхри ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлама вара пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнни пулӑшать. Хамах ӗҫлетӗп. Упӑшка ӗҫе тухса кайсан суткине тухса кать те ирпе пуҫласа мӗн каҫчен тепӗр ирчченех хамах. Ачасене те хамах пӑхатӑп, килтех ларатпӑр. Хам ӗҫлени дояркӑран ҫантан мана ҫӑмӑлрах уже ӗҫлеме. Ӗне пӑхма кашни ӗне хӑй тӗрлӗ, хӑйӗнпе калаҫас пек. Вӗсем тоже ҫилленеҫҫӗ, тапаҫҫӗ, тоже характерӗсем пур ҫын пекех. Ҫак витесенче ӗнесене усрама меллех мар. Пахчара 20 ӗне вырнаҫмалӑх вите тума пуҫланӑ. Ӑна та хӑйсен вӑйӗпе, сӗт сутса пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе тӑваҫҫӗ. Григорьевсене хулари лӑпкӑ пурнӑҫ илӗртмест-мӗн. Пурӑнма пӗлсен ялта та аван теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Раҫҫей, Чӑваш Ен спортсменӗсене тӗнче ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче куҫ илмесӗр сӑнатпӑр. Ҫӗнтерӳпе килсен савӑнӑҫ, мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуралать. Ҫулталӑк спортсменне ҫулленех республикӑра пурӑнакансем сасӑлав ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Спорт министерстви кӑҫалхи конкурса та пӗтӗмлетрӗ. Спорта юратакансен йышӗ республикӑра ҫулсерен ӳссе пырать. Халӑха спортсменсен тӗнче, Европа шайӗнчи ҫитӗнӗвӗсем хавхалантараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейре Олимпиада, Шупашкарта спорт форумӗ иртни те пӗлтӗр чылайӑшне спортзала кайма хавхалантарчӗ. Пурин те сывлӑхне ҫирӗплетме май пултӑр тесе республикӑра сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Хальхи йышши катоксем, студисем, бассейнсем пур. Ялсенче те, хулари ҫурт картишӗсенче те хоккей коробкисем лартаҫҫӗ. Чи лайӑх спортсмена интернет-сасӑлавпа палӑртнӑ. Унта йывӑр атлетикӑн Раҫҫей спорт мастерӗ Наталья Хлюсткина ҫӗнтернӗ. Ун тӗлне тинех кӑвак хуппи уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑннине пӗлтерчӗ. Вӑл Раҫҫей чемпионатӗнче йывӑр атлетсен йышӗнче чи вӑйли шутланать, ылтӑн медаль илсе килнӗ. Унӑн вӗрентекенӗ Геннадий Иванов ҫулталӑкри тренер ята тивӗҫрӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума, Сочири Олимпиадӑпа Паралимпиадӑна ирттерме хутшӑннисене пурне те медальсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн телерадиокомпание те палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхне сыхласси чи яваплӑ та сӑваплӑ тивӗҫсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсемшӗн нарӑсӑн 23-мӗшӗ уяв. 20-мӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче йӗркеленнӗскер паян та пӗлтерӗшне ҫухатмасть вӑл. 1918 ҫулхи нарӑсӑн 23-мӗшӗнче Хӗрлӗ Ҫар ҫуралнӑ кунӗ шутланать. Каярахпа ҫак кун Совет ҫарӗпе Тинӗс ҫар флочӗн кунне паллӑ тума пуҫланӑ. 1995 ҫултанпа вара паянхи ятне йышӑннӑ. Паянхи лӑпкӑ мар политика лару-тӑрӑвӗнче ҫӗршыва хӳтӗлеме уйрӑмах хатӗр пулмалла. Ҫар ҫӗнӗ техникӑпа тата ҫар хатӗрӗсемпе пуянланса пырать. Контрактпа ҫара каякансен шучӗ те ӳссе пырать. Пӗлтӗр ҫеҫ Чӑваш Республикинчен 2000 яхӑн ҫын хӑй ирӗкӗпе салтак атти тӑхӑннӑ. Ҫакӑ ҫар тивӗҫне пурнӑҫласси мухтавлӑ та чыслӑ профессисен йышне кӗнине ҫирӗплетет. Кашни ҫул чи сумлӑ президент полкне аслӑ пӗлӳ илнӗ 15 чӑваш каччи каять. Унтан вӗсен ҫар тытӑмӗнче малалла та ӗҫлеме ҫул уҫӑлать. Пирӗн республикӑра ҫара мӗн яшранах хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Кадет класӗсем, ҫарпа патриотизм клубӗсем, ҫамрӑк армеецсен отрячӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Кашни ҫул вӗсем Зарница тата Орленок вӑййисенче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Паян оперӑпа балет театрӗнче ҫак куна халалланӑ пысӑк уяв иртет. Ӑна пирӗн эфирта нарӑсӑн 23-мӗшӗнче 18 сехет те 10 минутра курма пултаратӑр. Кашни вӗренӳ учрежденийӗнчех паян ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ уявсем иртрӗҫ. Шупашкарти 29-мӗш тата 40-мӗш шкулсенче вӗсем уйрӑмах пӑлхануллӑ пулчӗҫ. Кунта чӑн-чӑн генералсем килсе ҫитрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем общество организацийӗн хастарӗсем Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Кадет класӗсем хушшинче конкурс ирттересси, Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫамрӑксемпе тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Организаци Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӗпленнӗ чӑваш офицерӗсене пӗрлештерет. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шӑпах ачасенче патриотизм туйӑмне аталантарасси. 29-мӗш шкулта вӗренекенсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Стройпа утасси, автомат сӳтсе пуҫтарасси, ытти чухне вӗсемшӗн ку ҫав тери ансат. Паян вара чӑн-чӑн специалистсем хак панӑ чухне ачасем ҫав тери пӑлханаҫҫӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта вара мухтав урокӗ иртрӗ. Офицерсем ҫар ҫыннисене ӑҫта хатӗрленине, унта вӗренме кӗрес тесен мӗн пӗлмеллине ӑнлантарса пачӗҫ. Чӑваш Енре кадетсен юхӑмӗ сарӑлнӑшӑн хӗпӗртенине палӑртрӗҫ. Кун хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем общество организацийӗн хастарӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Чӑваш Ен мӗнле аталанса пынине каласа пачӗ вӑл. Офицерсем чылай ҫул каялла тӑван енрен тухса кайнӑ пулин те Чӑваш Республикин пурнӑҫӗпе яланах кӑсӑкланаҫҫӗ, хӑйсене ун пӗр пайӗ пек йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эсир вара ҫак вӑхӑтра пыракан куравсен экспозицийӗсем пирки пӗлме пултаратӑр. Чипер юлӑр. Селекципе вӑрлӑх туса илекен компанисем 2015 ҫулхи ҫӗрулми курава республикӑран ҫеҫ мар, ытти регионтан та килнӗ. Вӗсенчен пӗри Мускав облаҫӗнчи «Поиск» компани. Вӗсем чылай регионта хӑйсен вӑрлӑх хатӗрлемелли базӑсене уҫнӑ. Раҫҫейре пурӗ виҫӗ селекци центрӗ ӗҫлет. Унта тӗрлӗ сортсене пӗтӗҫтерсе ҫӗннисене хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем пахалӑхне палӑртса лайӑххисене суйласа суту-илӗве кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та «Поиск» компани ют ҫӗршыври предприятисемпе пӗр шайра. Тен, вӗсенчен ирттерет те. Куравра вӗсем хатӗрлекен таварӑн пӗр пайӗ ҫеҫ. Пурне те вырнаҫтарас пулсан пур павильона та тултарса хурӗччӗҫ. Хамӑр ҫӗршывра паха продукци кӑларакансене патшалӑх та пулӑшать. Ют ҫӗршывран килекен тавар вырӑнне хамӑрӑнне туянсан шанчӑклӑрах теҫҫӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те. Селекципе вӑрлӑх тӑвас енӗпе ӗҫлекен «Поиск» компани сӑнавлӑ ӳсен-тӑран пахча-ҫимӗҫ культурисене Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫумӑр, хӗвел, ҫил-тӑвӑл вӗсене хӑратмасть-и? Ку ыйтусене те тӗпчеҫҫӗ. Ку компанипе Раҫҫейри аграри тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те, Инди, Китай предпринимателӗсем те пӗр чӗлхе тупма ӗлкӗрнӗ. Уйрӑмах пысӑк тухӑҫ паракан томатсемпе хӑярсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ вӗсем. Унсӑр пуҫне ҫак культурӑсем чир-чӗре тӳсме пултармалла. Уйрӑм хуҫалӑх тытакансем, ҫурт-йӗр тавралӑхне илемлетекенсем те ҫӑмӑллӑнах Поиск компанин таварӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Хӗлӗн юлашки кунӗсенче кӑмӑла ҫӗклеме, капӑр ҫи-пуҫа тӗрлӗ эрешпе, хаклӑ йышши чулсемпе илемлетме йӑлана кӗнӗ Чул юмахӗ курав пулӑшӗ. Унӑн экспозицийӗпе заливри ӳнер центрӗнче паллашма май пур. Кунта чӑн-чӑн юмах. Илӗртӳллӗ чулсем, малахит, янтарь, сапфир, изумруд, ӗнчӗ кашнин кӑмӑлне уҫать. Вӗтӗ шӑрҫасем халӗ модӑра-мӗн. Ҫак мӑйҫаккисене ӑста маҫтӑрсем алӑ вӗҫҫӗн тунӑ. Чул юмахӗ экспозицийӗсем ҫулсерен пуянланса пыраҫҫӗ. Хальхинче курава йӗркелекенсем обсидиан чулӗнчен тунӑ турӑшсем илсе килнӗ. Вӗсене пурне те сӑвапланӑ. Янтарьтен тунӑ япаласем тата мӗнле илемлӗ! Ҫӗрӗсем, алкасем, алӑ суллисем, мӑй ҫаккисем. Пӗрре ҫакса пӑхсан ӑна каялла никамӑн та хывас килмест. Куракансене ытларах малахит тата змеевик чултан тунӑ япаласем кӑмӑла каяҫҫӗ-мӗн. Малахит тӗрлӗ чир-чӗртен тата усалтан сыхлать теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулӑшать-мӗн. Музыка инструменчӗсен сасси вара курава килнисене тата та хӑтлӑрах туйма пулӑшать. Вот это называется варган, если по-русски. Вот. По-чувашски называется э, копас. Сергей Климовӑн кунта этникӑлла музыка инструменчӗсӗр пуҫне юрлакан тибет алтӑрӗ те пур. Вӑл пулӑшнипе шыва тата пӳлӗме тӗрлӗ усалтан тасатма пулать. Чул юмахӗ нарӑсӑн 23-мӗшӗччен ӗҫлет. Заливри ӳнер центрӗ пурне те хапӑл туса кӗтет. Вӑл ҫак адреспа вырнаҫнӑ. Президент бульварӗ, пӗрремӗш ҫурт, 15-мӗш корпус. Курава кӗмелли билет туянакана парне те кӗтет.